live, long live, long live. Tuliram Ronghang kam nei, kam nei, kam nei. Tuliram Ronghang kam nei, kam nei, kam nei. Dorsing Ronghang kam nei, kam nei, kam nei. Dorsing Ronghang kam nei, kam nei, kam nei. BJP, go back, go back, go back. Dorsing Ronghang kam nei, kam nei, kam nei. Dorsing Ronghang hosiar, hosiar, hosiar. Dorsing Ronghang. Media korte atum aphan kero pi parpiklo. Nelitum nangkachopha pon ateng pen nanglitum ta anvangsi birta nangpangrumdun apot. Ningthelo. Kevangjilang arni sitame nelitum aphan bidi sore pen chenglok sonsuri asai along ta nangcherapdun chitudun bombo pusi nelitum ta tovar cholangdinlo. Si United Students Union of Karbi Anglong mate PTF pen USUKA Howraghat Regional Committee pen patirpi ponsi Howraghat rongsopi along son nerkep aputhak, mane son nerkep aputhak nelitum labangso athepi ensi pini nelitum ghonta isi apharman sit-in demonstration mate dhorna labangso kachesong ajai mek dengponlo. Kechengsi akemang lahenlo je primary pen higher secondary school angdeng along thanbang kadure thekthik. Lasi thanbang halaso thanbang kadure pon aputhak prapjin pen papleng pon-i. Lapen number 2 abang lahenlo je 1951 boundary demarcation ateng pensi inter district lapen inter state labangso border problem sitame permanent solution dun nangpo. Lapen number 3 abang lahenlo je Diphu Medical College and Hospital, ladak sonsuri labangso kesung keboi do, hala sonsuri akesung keboi ta prapjin pen labangso permanent solution dun nangpo. Lapen number 4 abang lahenlo je Diphu Civil Hospital puthot pereng ponthu nangpo. Lapen number 5 abang lahenlo je Sixth Schedule TET along ke-undun labangso abangphu bangphi atum aphan prapjin pen thanbang hoipek pon nangpo. Lapen number 6 abang lahenlo je Howraghat Block Primary Health Center ladak sonsuri kesung keboi do, halabangso sonsuri kesung keboi do anta permanent solution dun nangpo. Lapen number 7 ke lahenlo je Howraghat rongsopi along ladak kachelengji aphan labangso tovar amukha mane kahingno tik lasi la tovar kehingno do anta prapjin pen semar pon nangpo. Number 8 abang lahenlo je Howraghat Civil Subdivision, labangso Howraghat Civil Subdivision, labangso Civil Subdivision prapjin pen proper functioning dun-ik la son nerkep akemang pado pensi nelitum pini labangso ghonta isi apharman labangso kachesong ajai mek dengponlo. Lasi nelitum kipu kangtung abang lahenlo je non kachari abang BJP sorkar alangtum kaike dak pu sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas. Pen alanglitum puthu jati mati beti. Seta nelitum abangke labangso alangtum kaningje alam abangke ahok hak abangke pini rat amit labangso jitu alangtum alam chak chipi rat athengno labangso alam chak chipi abang nelitum abangke nelitum mane kemesen labangso angthek nelitum thek pon telo. Nelitum kipu kangtung abang lahenlo je primary level along sitame mala 208 lower primary school, 208 lower primary school along anta single teacher si soli bomlo. Lason thaksi high school lapen higher secondary along abang lake more than 800 labangso teaching post anta vacancies dolang. Laso ajok ilitum jitu la kaike dak kipu bom jitu masono kachari abang BJP sorkar kaike ni alangtum abangke jasemet pen abang Karbi Anglong Autonomous Council labangso education department alangtum abang kaike ni je Mission Quality Education 2025. Jongsi thanbang jongsi ave pulote kosonsi quality education kelongpo. Lapen Mission Quality Education 2025 labangso jitu Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi akehai kejapon labangso department along jitu labangso Mission Quality Education 2025 labangso kaningje abang lake rat aphan kepabanghu pusi nelitum pudam nangkok athe labangso Mission Quality Education 2025 pu labangso ningjedet pen aphi rat athengno pangdakdet pen aphi tame pini arni ta kopi pusi labangso thanbang akadure labangso papleng papedetlo. Labangke ilitum abangke labang isi matha meme labangke isi abangke ningduk meme pusi nelitum abangke pudam nangkok. Lapen apar sitame labangso border problem kaike ilitum theklong bomlo. Je 1951 aningkan si, labangso 1951 aningkan si labangso Karbi Anglong district chelonglo. Lapen halabangso si well demarcated boundary 10,434 square kilometer labangso longle adang mate total geographical land area ateng pensi labangso Karbi Anglong district abangke mane amahang patheklo mate labangso district abangke semarlo. Sitame son angdeng si theklo. Lasi nelitum kipu kangtung abang lahenlo je Howraghat rongsopi along kedo-an labangso rongsopi along kedo-an labangso kahingno-et labangso tovar do-an ta prapjin pen labang ta pilo semar pon-i, private renovation mate semar pon nangpo. Lapen number 7, number 8 abang lahenlo je Howraghat Civil Subdivision 2016 aningkan abarim HAB minister Khorsing Ingti akehai pensi labangso Howraghat along mane Howraghat Civil Subdivision labangso ingpu ponsi Howraghat along mate PWD IB along malomso aphan mate temporary dak abangke SDO Civil asai hem pinchong pulo. Seta nelitum kethekdam along abangke labangso SDO Civil asai hem tame ladak abangke proper functioning ave. Ai, kecheng malom ke SDO Civil appointment pilo, aphi abangke SDO Civil ta dak abangke arje mumang nelitum thek ponlong detlo. Laso ajok abangke ladak havar arat lapu-an mane akar-i labangso abangke latum abangke rat abangke mane apharlo pachongkuna asonsi ilitum thek ponlong. Lapen labangso ajok abangke dak rat abangke mane kopilo Labangso civil SDO do abang ke labang ke rat aphan kepilo abang kepamanghu asai si klemrong asonsi ilitum thekponlong. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lahenlo je prapjin pen labangso Howraghat civil sub division lapen puthot abang labangso abang labang ke proper functioning padoji aphansi nelitum abang ke pini bangso kachesong ajai mek along nelitum abang ke mane labangso aphan taramlo lapen so abang, laso aphan abang nelitum kehang padoponlo Karbi Anglong Autonomous Council Authority lapen Assam government atum aphan. Abang ko nelitum pungtung, ya non kacharibom BJP sorkar kali tu alangtum kai kida pu. Sabka saath, sabka vikas pusi alangtum, sabka viswas pusi alangtum pu. Alang Karbi Anglong alongri abang ke chingthur-olo pusi pu. Jongsi ke Diphu lapen Dongkamukam chingthur, Karbi Anglong alongri ke chingthur pu ilitum pu damne. Karbi Anglong alongri jongsi ahok chingthur te rongso rongbot chingthur ni. Ansi Karbi Anglong alongri pu chingthur-olo pusi ilitum mane pu damnon pu balte hok damnon pu. Lasi nelitum pu kangtung abang lahenlo je, laso nerkep akemang. Laso nerkep akemang jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding lapen Assam sorkar atum jongsi kevangjilang arni thangnat asai dengponpe pulote, pulo tangte democratic aron ateng pen nelitum abang ke ingtangrak kachesong padoponpo, kachesong ahut suluk sodak dokoklo, pine kesung pholoklo, pine lamki lamphong dokoklo, pine abang ke BJP kacharipon, Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP kacharipon Assam government atum si adai che-en pusi pini ilitum labangso sit-in, ghonta isi apharman sit-in demonstration labangso kachesong ajai mek along pensi nelitum abang ke labangso mane kachingkrin mate labangso ultimatum Assam government lapen labangso Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding nelitum abang ke pachiniponlo. Lahenlo nelitum pini kachesong ajai mek kathepi abang. Kardom.